Is Ceathrún Fleadh Feirste ahanrod a tugaine an seán san Ceathrún Gaeltachta an talan a tugain na haliantóirí na ceoltóirí na Gaeilgeoirí atá Ceathrún agad agus ag feimnú agus ag beo tríd an Gaeilge tá clú agus caileoirí a fudfad na hÉireann agus fudfad a dóin dar nóide as an talan a tugaine seo agus an féinneach Gaelach so tá dhéanú Ceathrún ar sin th cuaig leán seo le níos mó na trotha imeacht trí Gaeilge. Seániu don seolú don Fleadh Feirste agus tá ancest bheith Portagan tá clár den Sky Oki agus bíartíh a légáil ama an sin agus a bheith Well, it's Mr. Glenn Phillips, that's Fleadh Feirste here. It's Fleadh Feirste here and Coisted on Fleadh Feirste. Tá muid ancestor le Fleadh Feirste, bhí muid ancestor in shot in Blaine so catcha. Agus is imeach sé tá ag daoine hat and sé faoin imeach seo. Agus tá muid ancestor má beidh daoine ag teacht ag Belfast here agus higan Ceathrún Gaeltachta don imeach seo. Tá tosníonn an fhéile ar an chéadaoin an Ceathrún las fhí samhain agus rithinn sé tríd Jane Dónach an tachtú las fhí samhain. Tá mis ag súil le gacrod a bhag nó bhór tá suga mór leis an lámór de Charlie ar an Samhain a bheith agin. Scoicheoltarí socraí agin den bíhéibh tan G-spot ar ríist branda a bhí agin tamlóhin an Seamháil Feirste ar siimseach d'íthe. So pillann sé sin de Fleadh Feirste agus scoicheoltarí agin in san bíhéibh. Tá suga mór leis na léachtainna agus na cainteanna cumáid go háirithe an ceannar na fadís le fintan de brún agus tá irid eile na rudí neamhharmálta is dóthe a muinn as a mína crack is mó buintló de gra rudí just a háirlíonn an seo ar an siomh. Bei Réamhamharc agus Garage O'Mora an seo dhéanú Cairlan idirghríomhach ar na Lúbíní tríd na tablaíonn seo a Fleadh Feirste go hinnta neamhharmálta ach bei crack iontach a gáil leis. So sin rud eile agus tar nóide an ceolchoirm mór Bláisín mBéal le Maeve McKinnon agus na buaitirí ón Oireachtas. Tá an Oireachtas just díreach hart so tá muid ag plé leis na buaitirí sin faoi láthair le feicil cabbéideach agus féidir le na bhailúin seo go Fleadh Feirste.